Prezidente Repúblika José Ramos Horta inaugura pixina ba labarik iha Palásiu Prezidensiál. We carry on with the blessing of the swimming pool. Prezidente Repúblika José Ramos Horta inaugura pixina ba labarik iha Palásiu Prezidensiál. Serimónia inaugurasaun pixina ne'e rasik realiza iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, sesta-feira, loron 24 fulan Novembru, tinan 2023. Prezidente Repúblika hatete, pixina Palásiu Prezidensiál ne'e kompletu ho kaza de bañu, xuveiru ba labarik sira, no pixina ne'e kategoria modernu, tanba uza sistema automátiku. Pixina kompletu, ho kaza de bañu, nariz-fatin, sintina, xuveiru ba labarik sira. Pixina ne'e modernu, ho nia sistema automátiku, para hamoos automatikamente pixina. La presiza ema ruma atu hamoos. Tanba kuandu iha pixina ida, tenke iha tratamentu. Se lae, bele moras ba kulit, sistema modernu, iha tratamentu, limpeza automátiku. Depois, sei tau labarik feto rua ka tolu, iha ne'e, para tau matan ba labarik sira, liuliu para hanorin sira kona-ba hariis nian, sintina nian, tantu loroloron iha ne'e para ajuda labarik sira komprende saida mak sintina, saida mak xuveiru, buat ne'e. I tantu fó empregu ba labarik feto rua, sira. I depois, akolla ona kompañia Xina, para halo mahon ida iha pixina leten. Tanba labarik sira loron tomak, sira la hanoin, labarik sira la hanoin ba loron manas boot. Tanba ó iha bee laran, ó hanoin ke fresku hela. Mas barku daudaun ó-nia ulun. Horta afirma, sei iha projetu seluk halo pixina iha kada bairru, maibé ne'e sei haree husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, sei haree fatin no ko'alia ho embaixada hodi halo konstrusaun. Entretantu, embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, hanesan reprezentante governu Xina, ofisialmente entrega projetu pixina ne'e ba governu Timor-Leste. Wang Wenli afirma, xefe Estadu preokupa tebes kona-ba kresimentu saudavel ba labarik sira-nian. 我非常高兴出席今天的仪式，并代表中国政府向东方正式移交总统府儿童泳池项目。 Ha'u kontente tebes bele partisipa iha serimónia entrega ofisialmente projetu pixina ne'e ba governu Timor-Leste, em nome governu Xina. 阿尔塔总统非常关心东帝汶儿童的健康和成长。 Prezidente José Ramos Horta preokupa kona-ba kresimentu saudavel labarik sira-nian. 在2002年，他本人在联合国发表讲话的时候，曾经提出要打造一个开放的总统府，要让东帝汶的儿童也能在总统府的广场上有自己的一片空间。 Iha Prezidente nia diskursu iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian iha tinan 2022, Prezidente propoin ho klaru atu harii Palásiu Prezidensiál ida ne'ebé nakloke ba ema hotu, no pixina espesiál ida ba labarik sira iha Palásiu Prezidensiál. Ohin loron, hakarak ne'e sai realidade ona. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.